Síðdegis útvarpið með Arnþrúði Karlsdóttur og Pétri Gunnlaugssyni, þar sem ekkert gefið eftir. Góðir hlustendur, þér að hlusta útvarp sögu síðdegisþáttin og ég heiti Pétur Gunnlaugsson og gestur okkar í þessum síðdegisþætti kona frá Noregi, Hege Storhaug, hún norskur blaðamaður, mannréttinda baráttu kona og rithöfundur. Nú bók hennar, dýrmætast frelsið, birtist í íslenski þýðingu Magnúsar Þórs Hafsteinssonar 2008. Magnús einnig hjá okkur núna og ætlar að þýða viðtalið. En nýjasta bók Heges heitir Þjóðarpláan Íslam. Hege Storhaug is our guest in this program. Hege is a Norwegian journalist, a human rights activist, and an author. Her book, but the greatest of these, is Freedom on the Consequences of Immigration, was translated and published in Iceland in 2008. Her newest book, The National Plague of Islam, has been translated into Icelandic, and we will discuss this book here in this radio program. Hege, welcome to Radio Saga. Thank you. I want to ask you, why did you decide to write this book, The National Plague of Islam? Because we have now a situation in Western Europe where a new totalitarian ideology is on the rise. This ideology is in fight with basic freedom values that are the foundation of our good societies. I'm thinking about women's rights. I'm thinking about equality between all and religious freedom, not to speak the right to convert from Islam, and freedom of expression. And all these values, that type, that kind of Islam that has gained power in Sunni and Shia mosques and movements, is in fight with those freedom values. So I want to warn our politicians, the societies in general in Western Europe, that we have to stand up against this totalitarian ideology. You would want to help us also in Iceland. Of course. Magnús, hvað segir þú alltaf þú að þýða þetta? Já, hún svarar því til að hún skrifaði þessa nýjustu bók sína vegna þess að það alræðis hugmyndakerfi sem í mikilli sókn núna í Vestur-Evrópu, sem þetta bókstafstrúar Íslam og stangast á við öll gildi okkar hér á Vesturlöndum, svo sem trúfrelsi, tjáningafrelsi, frelsið til að falla frá trúnni ekki minnst, stangast á við gildu okkar varandi kvenréttindi, réttindi samkynneðra og áfram má telja. Þetta megin ástæðan fyrir því að hún skrifa þessa bók og hún vill vara fólk við því sem að gerast. Og líka hér á Íslandi. Líka hér á Íslandi. Hege, how has your homeland, Norway, changed because of increased immigration of Muslim to Norway in recent years? First, I would like to say that I am dividing Islam in two. Yes. Because we have, of course, we have freedom-loving Muslims. And we have those others who wants to fight the freedom values. So I'm dividing Islam in two, saying that Mecca Islam, when Muhammad didn't have power, he was just preaching. A new religion, only spiritual. That period in Islam is no problem. But the period where he became a military leader, a political leader, that is from the Medina period, that is what we are fighting against now. I can explain one thing when it comes to your question. When I had my first speech on the book in November, for the first time in my over 20 years in this field,
it was police were guarding me. I'm a woman, I'm coming with a book. It's a book about freedom. How to stand up for the freedom in our societies. And the police are there with weapons. And it has been on all my speeches on this book in Norway, north, west, south, east, for now many months. Police, they are always there. So what does that tell me? It tells us that freedom of expression is under attack already. But this has changed Norway. Yeah, of course it has. I've never heard about a book before in Norway that when that the author needs police protection. Yeah. So this is very symbolic and telling us that our freedom is on return. But many people in Iceland don't believe that a flow of Islam into Iceland will change Iceland. Iceland will be the same old Iceland forever. What do you think about this? Yeah, I guess most Western Europeans believe the same. Yes. Some years back. I did also believe that in the 90s. Mm. But then I didn't know much about Islam and that Islam has never gone through a reform. No. It's so there are several studies in Western Europe when it comes to how many percent of Muslims who are freedom lovings and who are fundamentalists. And one big the hugest study is telling us that 4% of Christians are fundamentalists, 44% of Muslims are fundamentalists. So then you yourself, you can count. If you get 10,000 Muslims here, then you will have a certain percent of them. They will be not on the free democracy side. 4,400 will be fundamentalists. Yes, of the 10,000 and then you have a problem. Yes, obviously you will have a problem. Já, það er, Hege sagði hér meðan sráð því þegar þú spurðir hann að því hvernig Noregur hefði breyst. Já. Ógnastíð þar hefur breyst til að mynda. Já. Og viðbúnaðurinn, hún nefnir sinn dæmi að þegar hún gaf út nýjustu bók sína, Þjóðablána Íslam í Noregi núna í nóvember, að þá kynnt hún bókina mjög víða um alla Noregi í bókaverslunum. Já. Og alltaf voru til staðar vopnaðir lögreglumenn til að gæta hennar. Þetta er eitthvað sem hún hefur aldrei séð á 20 ára ferli sínum þar sem hún hefur skrifað einar 7 bækur um Ísland, Íslam og aðrar bækur líka. Hún er aldrei orðið vitna þessu fyrir núna. Að kemur þarna kona með bók um frelsisgildi og ætlar að kynna hann í bókaverslun og hennar gætt af þungvopnuðum lögreglumönnum. Þetta svona dæmi það hvernig Noregur hefur breyst vegna þess að þetta samfélag sem lifir í ótta. Hún hélt það sjálf eða taldi það sjálf lengst af áður þegar hún var yngri að Noregur myndi aldrei breytast og Vestur-Európa myndi aldrei breytast en önnur raun hefur orðið þar á það hafa orðið mikla breytingar á stuttum tíma Já. Og hún hefur nefnt af mig til að mynda í dag að nú orðið mjög algengt að sjá til að mynda konur klæddar í múslimskan fatnað á götum Óslóborgar þar að segja annarkvort með slæðu en líka með blæju þar að segja hulin andlit og í svörtum fótsíðum köplum þetta var mjög algengt sjón Þetta svona dæmi það hvernig þessi heildarhyggja eða alræðishyggja hefur náð að sækja fram bara í þessu eina landi, nágrannlandi okkar, Noregi. Hege, many Muslims are applying and seeking asylum in Iceland, here in Iceland. What kind of advice would you give to the Icelandic authorities how to cope with Muslim immigration based on your experience? When it comes to the migration, asylum flow into Western Europe, yes. I totally disagree on EU's policy on this issue. I think the most human would be to stop the human traffic going on. All the lives that are, I mean, people are getting killed on those trips. I find it much more human to establish asylum centers in North Africa, Middle East, in the neighbor countries, so people can go there and apply for asylum. That is number one. So
I think that we should increase the help in the countries where these people come from, in the neighbor countries. It's less expensive to do that. Yeah, you can help many more. Many more, yes. And another thing is that like Iceland, you are a very small culture, a little bit more than 300,000 people living here. You cannot bring too many people in without that your culture will be changed. Mm. That's obviously because that has happened in the whole of Western Europe now. You have been spared quite a bit. So if I were a politician in Iceland, I would do my very best to have as less asylum seekers coming here as possible, because we can help many more where they are already today. Ja, Hege segist þeirra ósammála til að mynda stefnu Evrópusambandsins í flóttamannamálum. Hún segir að það ber að stöðva smygl á fólki sem á sér stað sunnan frá inn í Evrópu og hún telur líka að það að koma á fót, gera miklu meiri því að koma á fót flóttamannamiðstöðum í nágrannlöndum þeirra landa sem eiga við erfiðleika stríða og þannig sem flóttafólk að koma og hjálpa fólki þar auka hjálpina í nágrannlöndum þessara landa. Og þannig sé hægt að vinna með miklu skilvirkari hætti heldur en gert í dag. Hún bendir á það að Ísland sé lítið samfélag og þoli illa mikinn innflutning á stuttum tíma. Hér verði þá breytingar á menningu samfélagsins og jafnvel breytingar á grunngildum samfélagsins líka. Og þannig að já, hún telur að þetta væri þess að drétta leiðin að fara þessa leið. Hege, the city of Reykjavík has agreed and allowed the building of a mosque here in Reykjavík. The Saudi Arabian government has decided, in part, to take part in financing this building. Mm-hmm. Should this be allowed, or could such a building be in some way in a danger to the security of the inhabitants of Reykjavík? Of course, that if the Saudis want to build a mosque in Reykjavík, they have a plan behind, of course, and that plan is to spread their own ideology. This they have done in almost all Western European countries, and that means that this fundamentalism is spreading. It hinders freedom-loving Muslims to integrate, because these forces, they are out to grab them and take them into their Islam. So, if you want to have problems in Iceland, yeah, establish a Saudi mosque here and you will have the same result as in the rest of Western Europe. But it won't create terror. The thing, most probably, is that it will create more totalitarian ideology that is non-violent, but it is as dangerous as any other totalitarian ideology. But people say in Iceland, according to our constitution, there's a freedom of religion and religion beliefs. Yeah. So they should be allowed to build their mosque and their God house, or how they want to execute their religious beliefs. Mm. But I'm not talking about religion. I'm not talking about the spiritual part from Mecca, period of Muhammad. I'm talking about the main... But people speak this way. Yeah, Hege. I know. They do that in Norway as well. They criticize those who are against the mosque and say, well, then you're against the freedom of religion. No. You know how they speak. Yeah, but if you want to label a totalitarian ideology for religion, okay, you are welcome to do that, but then you have to have the arguments right. This religion, for example, is in war with the Jews. Is killing Jews a part of your religion? And Christians in the Mideast. Yeah, and Christians and the homosexuals. They are being hanged in Tehran. We see that in the news. Mm. Do you want to call this a religion? I think you have a big problem. Yeah. Já, þú spurðir hana um moskuna í Reykjavík og þetta það ef Sádar er að Sádi Arabía sé að veita fé til moskubyggingar að hluta til, já.
Hege segir að allstar það sem sátanir hafa gert þetta þá kemur að ljósa að þeir hafa eitthvað skipulag, eitthvað plan þar á bakvið þeir ætla sér eitthvað með þessu þeir eru ekki bara að gefa peninga til að gefa peninga þeir eru að þessu til að dreifa sinni eigin hugmyndafræði og þeir hafa allstar gert þetta þar sem þeir hafa byggt moskur eða komið á fót svona menningasetrum eða hvað það heitir það ætla að dreifa sinni eigin hugmyndafræði planta henni inn í samfélagin Og þetta segir Hege að koma í veg fyrir aðlögun innflytjenda. Þessi öfl hreiðra sig, koma sér fyrir og byrja síðan að sölsa undir sig eða ná undir sig, ná áhrifavöldum yfir þeim múslimum sem fyrir eru og kúga þá undir sig og undir sína hugmyndafræði. Hún segir að við munum fá sömu niðurstöðu hér á Íslandi ef við förum þessa leið. Það sé alveg á hreinu. Hún segir að svona moskur sé ekki... miðstöðar fyrir hryðjuverk en þær eru miðstöðar fyrir bókstafstrúar hyggju, þessa heildarhyggju þessa alræðishyggju, það sem menn blanda saman trúmálum og stjórnmálum þú spurður hana hvort þetta stangaðist ákja við trúfrelsi að koma í veg fyrir þetta og þeir ættu þá að fá að byggja mosku en Hege segir að hér erum við hreinlega ekki að tala trú, við erum ekki að tala venjuleg, hvað ég maður að segja andleg trúabrögð eins og við flest upplifum þau hér í okkar samfélagi. Við erum að tala hér heildarhyggju, alræðishyggju, þar sem menn blanda saman trú og stjórnmálum og þetta hugmyndafræði sem í stríði við gyðinga, við kristna, myrðir gyðinga, myrðir kristna, myrðir samkynhneigða, ofsækir samkynhneigða, kúar konur og áfram að telja. Myrðir þá sem falla frá trúnni til að mynda eða kúar þá, útskúar þeim, stunda hjónabönd sem samið fyrirfram jafnvel hafa orðið upp í sér að því að stunda brúðkaup þar sem sagt ungar stúlkur þvingunar hjónabönd og börn eru líka gefin saman við fullana karlmenn þar með sér dæmið þetta í Noregi Hege, the Icelandic political parties in parliament have introduced a bill that will open the borders of this country All political parties agree to legalize more rights and freedoms for immigrants to apply or seek permanent residence in Iceland. What can the public do when the political class supports policies on immigration against the will of the people? Well, we have what we call freedom of speech. Yes. If this is the picture and if this is against... the people's will in Iceland, I think you should protest. But it's the same all over Europe because the political class has a different view on immigration than the people. Yeah. We see it all over. I mean, the media supports the political class and they are in a much weaker situation, the people that are isolated, each person, and tries to defend this in some way. You understand that? Yeah. No, then you have to think which party to vote, what is the best, but you are not telling me that all the parties in Iceland, yes, all of them, they want this bill through. Yeah. I mean, they just, and they even it's a bill produced and introduced by the government itself, and the person who resided over the committee that formed the bill is in the minority. Yeah, so you see how it is. Yeah, I would ask them, because that we have done in Norway now, the last years. We have had figures on the table telling us that the immigration we have had is not sustainable when it comes to the economical part. And it costs a great deal. It's very costly. So ask the politicians in Iceland, can you give us the calculations you have done? You must have a plan. You must have an analysis of the consequences when it comes to economy and the values. The values is the most important. So why don't you ask them to give this analyse, a report on the table, telling the people in Iceland what this will cost? But they don't answer. They answer with all kinds of ways without responding to the questions they're asked. Yeah. They just give some strange answers to that. Then I don't know. I don't know the politics in Ireland. This is the same problem in Norway. Yeah, but we have... You have the Fremskrittspartiet, which is a member of the government. Yeah, and we have had a Labour Party also yes. that has...
has been forced to wake up when it comes to the costs. Yes. No one in Norway can any longer... But you have your experience. We have no experience. Yeah. We are naive in Iceland. Yeah. We believe it's okay to do this. No, but I would write op-eds and whatnot and ask the politicians, can you come up with your analysis? Where will Iceland be in 10 years, in 20 years, if your plan for this new immigration goes through? What about the economics? What about the values? Please tell us. Já, þú spurðir hann hér útlendingalögin sem eru nú til meðferðar hjá Alþingi og svona þessi áform það að, já, eins og margir segja, opna hér landamærin. Já. Hvað sé hægt að gera við þessu? Nú hegi bendir á að það sé tjáningafrelsi á Íslandi og fólk eigi þá bara að mótmæla þessu ef almenningur séu á móti þessu á móti þessum ákvörðunum hinnar pólitísku yfirstéttar í landinu. Mm. Þú bendir á það að fjölmiðla stiði þetta líka þannig að það sé svona mjög ramman reip að draga og þá bendir hún á það að fólk getur náttúrulega valið það í lýðræðislegum kosningum hvaða stjórnmálum það kjósi yfir sig og hún svona henni finnst ótrúlegt að það sé engin flokkur hér á Íslandi sem til að mynda á alþingi í dag sem andmæli þessu en þú segir að svo sé ekki og þannig það hún bendir á í Noregi að þar séu tölur sem menn deila er unum ekki dum lengur í dag sem sína það að innflutningurinn innflytjandi að stefnan hún ekki efnaðarslega sjálfbær þetta að kosta samfélagi gríðarlega peninga á hverju ári þetta mjög dýrt og stendur engan veginn undir sér og hún segir og varpar því fram að hvers vegna krefji þið ekki stjórnmálum hér á Íslandi sem sagt, tölur á borðið það hvaða afleiðingar þetta muni hafa fyrir Íslands samfélagi í framtíðinni af hverju ekki framreiknað hver afleiðingarna verða í efnahagslegu tilliti hvað þetta mun kosta og líka hvað áhrif þetta muni hafa varðandi, hvað ég var að segja, gildin sem eru ráðandi í þjóðfélaginu hverjum tíma hvernig mun þetta breyta Íslandi af hverju stjórnmálum er ekki að svara fyrir það áður en þeir fara með svona frumvarpi gegn. Þetta náttúrulega mjög góð ábending. Það yfirleitt þannig þegar lögð fram frumvarpi þinginu að ef það fylgir því einhver kostnaður að þá þarf alltaf að leggja fram tölur það hvað þetta frumvarp muni kosta samfélagið, ekki satt? Jú, ætti að vera það. Það er krafum það, ég held að hún sé bara lögbundin. Að fjármálaráðandi þarf að koma með leggja tölur á borðum það hvað þetta muni kosta. Þannig að þingið átti sig á því hvað hér á ferðinni. Þetta segir Hega að gera hér á Íslandi. Hega, in Europe there are political parties that have been established who want to limit the flow of immigration. There are many parties in Europe. In Austria now there was a presidential election. In France there's a strong political party, but because of the political system they don't get many members of parliament. And the same in England. They do not have had much success. Some even predict that in the future there will be a civil war in Europe. Mm. What's your prediction on that? Might we have a civil war in Europe because the political class is going to continue their policies on immigration despite the skepticism of the people? Mm. It's very difficult to predict the future. And what I can say is that if someone for, let's say, 7 years ago had predicted that we would have the Islamic State in Syria and Iraq, I guess most people would have thought you were not. Mm. And now we have it, and we have even thousands and thousands and thousands of people in Western Europe who are supporting this state. Things have gone very fast in the wrong direction in Western Europe, much faster than I myself believed just a few years back. I don't dare to predict anything anymore. I feel the situation is more and more out of control. And we can have some happenings that can lead to new happenings and things, the snowball can roll even faster. I don't know. What you are asking, a kind of civil war is actually almost already going on. Mm-hmm. If you go to the lost areas in France, where the police is banished, they can't go in there. They are so brutally attacked that they don't go in there.
you have now 55 zones or areas in Sweden. So the sovereignty of the state has been limited in these areas. Yes. This is happening in France, in Germany, and in Sweden, for example. And the thing that worries me the most is that this is not on the retreat. It's just increasing and increasing for every year. So of course I ask myself, like most probably you do also, where will this end? Will the darkest voices who predict civil war, will they finally be right? I don't know. But I'm not optimistic anymore, I am not. No. Já, þú spurðir Hega því hvert Evrópa stemdi, hvort að það væri hætt á því að það myndi byrjóðast út borgarastríði í Evrópu ef stjórnmálumenn álfunar halda áfram að hegða sér á skjön við þjóðarviljan í löndunum eins og er kannski að koma fram í kosningaúrslitum í löndum eins og til að mynda Austurríki þar sem virðist vera mikil óanæja kraumandi óanæja með fólks og þá kýst það eins og það kýst Hege segir að það sé mjög erfitt að svara þessar spurningu ef einhver hefði spurt hana fyrir 7 árum síðan hvernig ástandi í dag og hún hefði þá sagt fyrir það að það hefði búið að stopna eitthvað sem heiti Íslandsríki sem nýtti stuðnings þúsunda eða tugþúsunda íbúa og jafnvel enn fleiri í Evrópu þá hefði hún sjálfsagt verið stimpluð sem að hún bara gengi ekki hún var að gengi á göflunum eða sú mannakja sem hefði sagt þetta hefði sem sagt ekki verið álitin ganga á öllum stimplum hún segir að það hafi hallað mjög hratt á útgjöfulegina og þróunin á síðustu árum hafi verið á margan hátt alveg ófyrirsjáanleg og ástandið núna sé miklu verra heldur en nokkur þorði að spá fyrir það sé að margan hátt orðið stjórnlaust, þetta er snjóbolti sem er hleður utan á sig og kannski með ég segja að eins konar borgarastríð sé þegar hafið í Evrópu því að á mörgum svæðum eða hverfum í Frakklandi Svíþjóð, Þýskalandi ríkir núna nánast algjört stjórnleysi það sem ofbeldishópar fara og lögreglan fergir við neitt ráðið og menn hafa raunum verið að skrifa sína eigin lög og eða fara sem sagt ekki eftir neinum lögum sem að gilda í landinu og við höfum náttúrulega séð þetta í sjónvarpi hér á Íslandi og þetta að sjá á netinu og víðar að þetta er bara því miður orðið staðinn fullveldi ríkisins er skert á þessum svæðum það er bara ekki til lengur það er lögreglumenn þora ekki að fara inn á þessu svæði eða fara ekki inn ef maður séu þungvopnaðir sjúkraflutningamenn þessu líst í bókinni Þjóðarplán Íslands sjúkraflutningamenn fara ekki inn nema þessi útbúnir eins og sjúkraflutningamenn í stríði. Það er að segja að þeir eru í skotöldum vestum, þeir eru með hjálma, þeir eru með legghlífar og jafnvel skildi og annað til að verja sig vegna þess að það er ráðist á það. Það er ráðist á sjúkrabílana og slökkvumennina, slökkviliðið. Þetta er ástandið eins og til dæmis bara í, á þessum svæðum í Svíþjóð og í Svíþjóð nú þegar eru 55 svona svæði. Og Hege segir það sjálf að ég spyr mig oft hvar endar þetta og hún segist ekki hafa svör. En hún segist ekki vera bjartsýn. Hún ekki bjartsýn, hún er svartsýn. Hege, why do Muslims from the Middle East and Africa want to immigrate and live in the West? Why do they come here? Okay, then they despise us, some of them. They say we are not good people, we are not Muslims, but they want to come here and live in these countries and perhaps live a good life, materially, anyway. Yeah, I can quote my Sunni Muslim friends living in Pakistan. Yes. They are freedom-loving Muslims. Mm. So they are actually well-integrated when it comes to the values, living in Pakistan. In Iceland and Norway. Yes. So, but what they say when they visit me and they are in downtown Oslo, see all the wailing of the women in niqab and hijab. They say all the beards on the men and the big trousers. And they know what this is. And then they look at me and they say, why do you allow this? Don't you see? They are only here for the money. They don't respect your culture at all. No. So it is, of course, money. They want to live off the welfare state. Yeah, or they want to come and work. But many are living on the welfare state. Yes, that's correct. We have statistics showing that. Mm. And that the main problem is the immigration from the Islamic world. It's no question. It's the same all over Western Europe. So we have
genuine political refugees. And I would mention one group that is very special. And those were the Persians coming to Western Europe in the 80s and the beginning of the 90s. They were fleeing the dictator Khomeini. And they were genuine political refugees. And they were already integrated when it came to the values when they arrived. They have been a great success. And other groups that are coming without that kind of background, but are coming for economical reasons, they have not done well. No. No. Já, þú spurðir hana hvers vegna fólk var að koma frá löndum múslima til Vesturlanda, hvað var það væri sem drægi fólkið hingað. Hege nefnir það að hún eigi sunni múslimska vini í Pakistan sem komið á heimsækjana, hún á marga vini í Pakistan. Já. Hún var þar sjálf, bjóð þar sjálf í 2 ár. Og á fjölda múslimskra vina, hún segir að þegar þeir, eða þetta fólk kemur til Noregs, vinir hennar, til að heimsækja hana og sjá í raun og veru múslima í Noregi sem þar sem konunnar kannski ganga með slæður eða blæjur, eru huldar, kallarnir eru í pokabuxum og með skegg vöxt sem segir greinlega hvar þeir tilheyra á trúarvængnum, ef svo maður segja. Að þá spyrja þessi vinir Hege sem eru frelsiselskandi múslimar og veraldlega þengjandi, þeir spyrja hreinlega, hvers vegna í óskopunum látið þetta viðgangast? Akkur leifið þetta í ykkar landi? Akkur ekki búið að banna þetta? Hún sér að það sé augljóst að margir komi peningana vegna og þá spyrir þú hvort það verið til að lifa velferðarkerfinu. Hún sagði, sumir gera það reyndar en aðrir koma líka til að vinna og hafa gert það. Hún nefndi líka að eftir byltingunni í Íranum sínum tíma á 8. áratugnum, í loka 8. áratugnum þá hefðu komið flóttamenn til Noregs sem voru alvöru pólitísi flóttamenn þeir hefðu aðlagast mjög vel þeir komu með þannig hugsunarhátt að þeir ætluðu að koma sér fyrir í Noregi og hefja nýtt líf pólitísi flóttamenn þeir sættu sætti við þessa bókstafstrú sem komið inn var að koma á fót í Íran vildu lifa samkvæmt vestrænum gildum þessu fólki hefðu öllu gengið mjög vel í Noregi En síðan væru aðrir sem hefðu komið og væru kannski ekki alvöru flóttamennir sem að segja og þeim hefði yfirleitt gengið illa og átt erfitt með að fóta sig í norsku samfélagi. Þeir hefðu tekið með sér gildin heimafrá og vilja síðan halda áfram að lifa í hinu nýja landi eftir þeim gildum sem eru ráðandi í þeirra gamla heimalandi. Okay. Why do many feminists tolerate Islam and its treatment of women? Most people here find this very strange. That feminists who are criticizing men in Western Europe, they should be considered intolerant and male chauvinist pigs and other names used about them. But when it comes to Islam and Muslims, then they are extremely tolerant. Do you understand this? Why is this? No, I have never understood it. No, but you are a specialist in this field. We have to get some answer about this. It's very absurd. It's very absurd, and I myself, I come from the left in the politics. Yes. You were a left-wing journalist, yes. Yeah. Yes. Yes, I was working in a communist paper in my early days. Yeah. So I have my record. Yes. Anyway, the thing is that, you know, the organized feminist movement, they are on the very left side. Yes. On that side... it is not considered good to criticize people coming from the third world, even if it is actually about an ideology, it's about violating human rights for the women. It has not been considered good to do that. So they tolerate because, what the Muslims do? Yeah, they tolerate intolerance. Yeah. And that is also part of the guilt feeling because of the time Europe had colonies in that part of the world. So there is an anxiety to touch these problems because they are also afraid of one more thing, and that is the R word, as I call it in my book. They are afraid of being labeled racists if they criticize bad behavior among especially Muslim men towards their own women, or, for example, when it happened in Köln on New Year's Eve with organized massive sexual assaults on the local women in Köln,
committed mainly by asylum seekers from the Muslim world, they were silent again. But this so violates. It is racism. They are so afraid of being named racists that they behave like racists. Because when you turn your back on Muslim girls who are deprived of basic human rights, who are being mutilated, who are being forced to marry, even honor killed, and you deny these problems, you don't want to talk about it. What is that? But this violates common sense, of course. Yeah. And people who live here have constitutional rights, mm-hmm. and they support an ideology that neglects or fights against the constitutional rights in the West mm-hmm. that all nations in Europe and in the United States and Canada consider a fundamental right. Yeah. But how is this possible? No, it is that I think mainly the answer is Is it the same as the you were connected with the left-wing policies? Mm-hmm. We know that the communists were tolerated many things that were happening in the Soviet Union in the old days. Mm-hmm. Is this some kind of a similarity? They support this, and what they do, they don't acknowledge it, and they say, well, we have to tolerate this because the communists are better than the capitalists. Is this some kind of a strange argument that is based on this view? Yeah, there are also another side, and that is that this organized feminist movement, yes, who are on the left side, and many of them far out on the left side, they also have some of the same views, like these Muslim movements in who have entered Europe, who are also on the very left side. It's hatred against U.S., Israel, capitalism, you know, and they have a common case there. But don't they understand the West gave women freedom, not the Muslims? I think they understand it if they have been drinking two glasses of wine. With the Muslims. And there are no media there and they can speak freely. I guess they would admit it. Yes. But they are very afraid of being stigmatized. But this is stupid. Yeah, it is very stupid, sir. Yes. But it goes on and on. And why do we tolerate this kind of argument? No, but they have lost and they know it. So in Norway, they have a very low profile now after 20 years with this, excuse me, bullshit. But you know a lot about the treatment of women in Muslim countries. Yes. And in the West, mm-hmm. where Muslims have come here, and they behave like they did in the old lands. Tell mm-hmm. us about this. Well, when I entered this field, it was due to forced marriage. Yes. In Norway, yes. of Norwegian-born girls from typical Pakistan. That was in 92. And I was so shocked that girls being born in my country were treated like that, deprived, totally stripped for basic human rights. Mm. So I went to Pakistan to learn. Yes. What is this? What is this honor culture? What is Islam? Has it anything to do in this? And when I came to Pakistan the first time in 93, I was 31 years old, quite naive, and I had the shock of my life. I've never, ever experienced anything so brutal against women in my life. A human life is nothing worth in general in a country like this, especially not if it is a girl or a woman who is in any way might have done something that other could consider as a shame. There is very little empathy with the victims. Mm. That is horrific to see. I've been at hospitals where they have so-called burnt unit, where young women are lying and dying. They know they are dying. They have been put on fire in their own homes by husband and mother-in-law and so on. And the mother-in-law typically is sitting at the bedside of the girl, young woman, who are lying there and to die, and guarding that she doesn't tell what happened, who did it, before they are dying.
Yeah. I've seen it with my own eyes, talked with the doctors. And I have often said in the debate in Norway, this organized feminist movement, their leaders, they should be forced to live in Pakistan, in a village, married to a man there, arranged, of course, because they support arranged marriage as well, and denied return to Norway in a couple of years. And let them then come back and tell about female human rights. But the feminists are supporting cruelty by their policies. Yeah, they are. The cruel ideology that is being conducted, and not only in the mind of them, but in their and how they behave towards women. Yeah. They will continue on this way to support this cruelty. That's very sad. I don't think, as I said, that it's not so easy anymore to be on that path, because there is too much enlightenment in the Norwegian society on these issues. Yes. We have a very broad debate now, both when it comes to mistreatment inside these honor cultures, where also Islam thrives, and also on Islam. It's more difficult in Norway now to support intolerance. Já, það er svona til að tæpa á þessu, þá hérna spurður hana hvers vegna feministar gagnrýna ekki Íslam og hvernig Íslam kemur fram við konur og hvernig kvennindamálum hagað innan Íslam. Ég spurði hana vegna, hún sérfræðingur á þessu sviði. Hún sérfræðingur á þessu sviði, algjörlega, og hún hefur líka mjög áhugaverðan bakgrunn vegna þess að hún kemur sem sagt frá vinstri hlið stjórnmálamanna. Hún var á sínum tíðum blaðakona á norska dagblaðinu Klassekampen sem málgagn kommunista í Noregi. Stjættabaráttan, heitir það? Stjættabaráttan, já, og var sem sagt sósialisti eða kommunisti og er feministi. Já. Hún segist hafa þessi gildi henni í dag. Já. Hege segir sjálfa, hún skilji ekki hvers vegna feministar til að mynda hennar heimalandi hafi ekki brugðist við fyrir löngu og hvers vegna þau sína raun og veru þessu umburðalindi sleysi innan Íslam umburðalindi og þetta eigi sér margar skýringar til að mynda sé fólk hrætt við það að verða stimplaðir sem rasistar ef það segir eitthvað þannig að þessu bara mætt með þögn eins og við sáum til að mynda í Þýskalandi á nýjastnótt eftir þá atburði þar sem hafa verið raktir í fréttum það sem reynt var að beita þöggun henni finnst þetta mjög slæmt því að með þessu verið að snúa baki við múslímakonum feministarnir eru að svíkja múslímakonunar með þessu og það telur Hege mjög alvarlegt og hún hefur líka sagt það að þetta sé rasismi að hluta til vegna þess að þarna sé verið að segja að við ætlum ekki að skipta okkur af þessum hópi vegna þess að hann öðruvísi heldur við bara leiðandi ætlum við ekki að hjálpa þeim þetta sé sem sagt rasismi sem hafi mjög neikvæðar afleiðingar og þetta ástundi feministarnir og svíki múslímakonunnar hún sjálf fór að skoða þessa hluti 1992 hún búin að skoða þetta mjög lengi og þar sá hún til að mynda og var þess ástjenja hvernig ungar konur voru þvingaðar í hjónabönd konur sem voru fæddar í Noregi og það sagði engin neitt þó að margir vissu hvað var í gangi Það er enginn heldur sagt neitt varandi þessa heiðursmenningu sem til að mynda gengur út á það að, og hún sjálf sá þegar hún fór til Pakistan 1993 og var mjög blaut eða svona græn til að byrja með en sá þar var þess ástjenja að aðeins 31 sá skömmul að þar mannslífið oft ansi lítils virði og það til að mynda algengt og hega segist að sé það sjálf það sem ungar konur lágu á sjúkrahúsum í Pakistan deyjandi eftir að eiginmenn þeirra eða tengdamaður höfðu kveikt í þeim tengdamaðurnar sátu við sjúkrabeð og engin lögsóttur fyrir það nei, tengdamaðurnar sátu við dánabeð stúlknana og byðu þess að það myndi deyja Já. Og pössuðu upp á það að þeir segðu ekki frá því hver höfðu kveikt í þeim þetta segist hega að séða með sínum eigin augum og þetta ástundað í þessum löndum og margt annað líka kynfæra limlestingar og áfram að telja og þetta virðast vestrænir feministar algjörlega leiða hjá sér og segja ekkert, ekki einsunni þegar þetta ástundað hér á Vesturlöndum sem hefur verið gert og Hege hefur tekið þátt í að sanna og sína fram á að hefur átt sér stað Hege, what about marriage with minor children?
Well, this is also going on. We don't know the prevalence, but we have one case from Oslo, where both parents and the so-called husband was sentenced. An imam married away a girl, 13 years old, in an apartment in Oslo. Yeah. He was hiding behind the door, so she couldn't identify him later. No. Yeah, he was a very courageous man, this imam. And the husband was a grown-up, and she was very badly treated in the marriage. And she managed to escape after, I think it was 2 or 3 years. I mean, it's just such a horrible story. And this is happening now in Norway. We have also these marriages going on. Mm. And to say it like that, we have all these kind of traditions and violations that I have seen in Pakistan is also coming to Norway with immigration. We have several honor killings back to the 80s now, done by Pakistanis, for example. We have the forced marriages, we have the child marriages, we have the kidnapping of women, and we have female genital mutilation of Norwegian-born babies. Yes. That is also documented. Babies. Is it done without, is it done by just persons who are not doctors? Yeah, the pattern is, as far as what is documented, is that the parents take them to their country of origin and there are doctors there. No. Some priests. Unprofessional, but trained women doing it. Yeah. Oh. Yeah, typical. Well, we have to... stop this. I have one more question for you, Hege. And does the influx of Muslims into Europe contribute to the decline of the West and Western civilization? What do you think in the long run? Does it gradually contribute to the decline of the West? In the last chapter in the book, I have shown the reader a documentary done by dedicated freedom-loving Muslims in the United States. They have taken a broad look at Europe and what's going on here, and they think that Islam will be the toughest problem for us in this century, and they believe that we already have lost. This movie or documentary is a wake-up call to US, not do the same mistake. As I said to you, I can't predict the future, but I'm not optimistic anymore. And as these freedom-loving Muslims in the United States are doing, they are trying to give a wake-up call to United States. Don't do the same mistake as Europe has done. Mm. I would like to say the same to Iceland. Don't do the same mistake as Western Europe has done. Já, það þú spurðir hana fyrst barnahjónabönd. Já, hún sagði það að þetta hefur á sér stað í Noregi og nefnir þar eitt dæmi 13 ára gamla stúlku sem var gift fullorðnum karlmanni. Það mál fórur gegnum réttarkerfi og það mál rakið í nýju bókinni, Höfðabláin Íslam. Já. Það stúlka sem var gift karlmanni, ímamum sem framkvæmdi athöfn, hann faldi sig á bak við hurð á meðan svo hann myndi ekki þekkjast. Já. Sagði þau örð sem þurfti að segja til athöfn erði gild og á bak við hurðina og síðan var farið með stúlkuna og hún fekk mjög illa meðferð og tókst að flýja eftir 2 ár. Þetta semst að gerast í Noregi. Það er líka dæmi með heiðursmorð í Noregi. Og konum hefur verið rænt og farið með þar til landa, sem sagt muslimalandana og annað þar fram til götunum. Þú spurðir hana síðan það hvort að þetta myndi allt saman síðan leiða til hnignunar vesturlanda, ekki satt? Og vesturlandar menningar. Hege nefnir þar dæmum kvikmynd sem líka nefnd í nýju bókinni Þjóðabláin Íslam sem var gerð af muslimum í Bandaríkjunum sem telja að
að Íslam verði mest í vandamáli vandamál Evrópu innan ekki svo mjög langs tíma og þeir telja við höfum þegar tapað þessari baráttu við höfum búin að tapað þessari baráttu á Vesturlöndum, á í Vestur-Evrópu og þeir gera þessa kvikmynd til að vara bandaríkjamenn við að gera ekki sömu mistökin og Evrópumenn hafi gert og Heiga segir að lokum að hún sé ekki lengur bjart sín hún er svart sín á framtíðina hún horfir ekki björtum augum fram á veginn hún telur að ástandið sé orðið það slæmt að, og ég hafði lóa aftur kræft að, að það sé ekki bjartir tímar framöndan því miður En við, hún varar okkur Íslendinga við. Hún varar okkur Íslendinga við. Við eigum möguleika en við eigum möguleika en já, og, en við verðum að vanda okkur við megum ekki gera sömu mistök og nágrannlöndin hafa gert. Því að þetta er allt saman óaftur kræft. Það ekki þetta að gera þegar þetta annar borð komið á flegi ferða. Þá mjög erfitt eða ómögulegt að snúa við. Það bara þannig. Þetta ekki svo kvótakerfi, það að breyta því með því að breyta lögum þetta örvísi þetta snýst fólk, manneskjur við mögum náttúrulega ekki gleyma því það búið að breyta ásýnd Vesturlanda með og komin inn hugmyndafræði sem er kannski mjög erfitt að uppræta þegar hún er á annar borð komin en Heiga mun greina frá þessu í erindi sínu á Fosshóteli hér á Höfðatorgi sem hefst klukkan 20 þar ætlar hún að segja frá sinni reynslu og því sem hún hefur orðið áskynja og svara fyrirspurnum, árita bækur báðar bækurnir verða þar til sölu bæði nýja bókin og síðan eldri bókin frá 2006 Já. Og þannig getur fólk hitt þessa merkilegu konu og ég bara hvet fólk til að gera það því að ég hafði nú ekki hitt hegaði hún komingað í gær og ég væri búin að því eftir hennar tvær bækur við höfum aldrei talað saman, við höfum ekki eins og niður ringst á, ég hef aldrei ringt í hann eða neitt við höfum bara á samskipti gegnum tölvupóst og helst bara núna þegar ég var að þýða nýja bókina við höfum aldrei hitt, aldrei hittast í Keflavík í gær og ég var að segja að ég mjög heillaður af henni, hún mjög klár og býr við mikil þekkingu og fólk heyrið bara sem hlustar á hana hún það sem það er náttúrulega hugrekki til að standi já, hún ótrúlega hugrökk og hún hefur lent í einni líkamsárás þegar hún býr á leyndum stað það ekki að finna út hvar hún býr í dag í Noregi og eins og hún segir ástandið í Noregi var orðið þannig núna að þó hún sé þessi kona komið með bók sem fjallar frelsisgildi og mannréttindi og ætlar að kynna hann í bókaverslunum þá þarf að kalla til vopnaða lögreglumenn til að gæta hennar hvers konar samfélag er þetta orðið eiginlega og viljum við svona á Íslandi ég segi nei, kemur ekki til greina Gestur okkar í þessum síðdegisþætti var Hege Stórhaug hún er norskur blaðamaður mannréttinda baráttukona og rithöfundur og við vorum að fjalla nýjustu bókennar sem ber heitið Þjóðarpláan Íslam Og þýðandina að þessari bók, Magnús Þór Hafsteinsson, var hérna hjá okkur að þýða og ég þakka honum sérstaklega fyrir. I thank you, Hege, for being with us and I hope you will have success in your fight for human rights. Og ég þakka hlustendum útvarp sögu, verði sæl. Útvarp saga á Ítalíu, útvarpsaga.is Þeir eru ekkert smá safaríkir og góðir hamborgarnir á kringlukránni. Svo eru þeir líka eldgrillaðir. Komdu og prófaðu. Kringlukráin á góðri stund. Er fundu framundan? Öll kaffihúsin okkar bjóðu upp á þráðlist net. Bakarameisturinn á 6 stöðum. Bílaréttingar og sprautun. Framúr skarandi þjónusta. Bílaréttingar og sprautun Sævars Skútuvogi. Bílarétting.is Aðalverkstæði tilkynir. Sintu Hyundai bílnum þínum. Láttu aðalverkstæði fara yfir bílinn. Fáðu betri þjónustu, fáðu betra verð. Aðalverkstæðið, Malarhauða 2, sími 577 4004. One System stýrði þeir kleifta stórauka þjónustu við íbúa og hagræði í rekstri með innleiðingu rafrætnar og gagnvirkra stjórnsýslu. One Systems, íslenskur hugbúnaður fyrir Íslendinga. Fánar, fánar, fánar. Það er okkar sérgrein í fánasmiðunni. Hafi sambandi síma 577 2020 og fái verðtilboð. Einnig erum við með margskona merkingar svo sem límmiða og fleira. Einnig erum við með fánastangir í öllum stærðum og gerðum. Frekari upplýsingar á fánar.is eða fánasmiðjan sími 577 2020 577 2020. Halló að vera ofurfæða hrein náttúruafurð. Eflir ónæmiskerfið og kemur jafnvægi á líkamsstarfsemina. Aukin næring, aukin vellíðan, minni liðverkir, betri svefn og meiri orka.
Aloha vera drykkurinn svarið. Þú getur ekki tapað 60 daga endurgreiðsluréttur. Góð heilsa gulli betri. Sjálfstæðir söluaðilar, við erum við síman núna. Hlíf og Magnús, sími 822-822-44, 822-822-44. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, Laugavegi 86. Resilíka náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Prófíl Optik Laugavegi auglýsir. 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Prófíl Optik Laugavegi 24. Humarsúpa. Heimabakkar kökur og opið píanó. Bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Bernhöftsbakari auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöftsbakari, Berstaðastræti. Eru vorverkin framundan? Komin tími á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir? Innkeyrslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum? Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar heiðarleiki og vönduð vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756. 770-1756. Amerísk og öðruvísi. Kostur, Dalvegi. Útvarp saga í Japan. Útvarpsaga.is Komdu og skoðaðu í kistuna mína Í kvessum og handröðum á ég þar nó Sem mér hafa gefið í minningu sína Meirnar allar sem brugust mér þó Í handröðum þessum ég hitt og þett á Sem heldur ekki fróðlegt að sjá Tra-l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 a Rósaklút þennan hún Guðrún mín gaf mér Það gekk allt í spaugi í rökkrinu þá Seinna dró gleðin og gamanið af mér Ég grét eins og krakki þá hana ég sá Vefja sér beikirinn þörfar mér þá Að þurka mér skælurnar klút greiðin á Tra-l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 a-
Útvarpsaga í Noregi. Útvarpsaga.is Ég velti því fyrir mér. Á hverju að vera með viðbútalíferi? Jú, það gefur mér sveigjanleg starfslok frá 60 ára aldri. Ég þarf ekki að bíða til 67 ára aldurs, hvað þá 70s. Þetta engin spurning. Viðbútalíferir nauðsyn. Allians tryggir þína framtíð. Þetta sól? Þetta sól? Þetta sól? Já, þetta gula góða erati sól. Erati sól, magalif frá Alvogen. Fæst án lyfseðils í næsta apóteki. Þarf að endurnýja letrið á legsteininum. Granít höllin tekur að sér að hreinsa og endurmála letrið. Sjá nánar á granithöllin.is. Granít höllin legsteinar. Bæjarhrauni, Hafnarfirði. Verktakafyrirtæki Þak.is tekur að sér þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980 699-6980 Þak.is Ný selolía með íslenskum leiðbeiningum sama innihald. Selolían einstök olía sem mælt með fyrir liði, maga, þarmastarfsemi, ónæmiskerfi og exem. Hátt hlutfall omega-3 fitusýra. Mikil virkni og selolían fæst einnig í hylkjum.
læknar mæla með selólíinni. Selólían fæst í apótekum, heilsubúðum, fjarðarkaupum, tinniverslun Seljabraut, melabúðinni, víðisverslunum og fiskbúðinni Trönurhraunni. Jón og Óskar auglýsa, fallega stúdentastjarnan, Jón og Óskar, Laugavegi, Kringlunni og Smáralind. Garðs apótek, einkareikið apótek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs apótek, Sogavegi yfir Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Hótel Grímsborgir auglýsir, lúxusgisting, fundarsalir, brúðkaup, ársátíðir og afmælisveislur. Ein glæsilegasti gisti og veitingastaður landsins. Hótel Grímsborgir við Sogið Grímsnesi. Sími 555-7878 555-7878 og info@grimsborgir.is Verðlistin auglýsir, ný sending af blússum og sparimussum, úrval af síðbuxum. Verðlistin, Suðurlandsbraut 30. Styður þú útvarp sögu, frjálsa og óháða þjóðfélagsumræðu á Íslandi. Stöndum vörð tjáningafrelsið, höfnum þöggun og ritskoðun. Styrtareikningur útvarp sögu í Arion banka, aðalútibúi Borgartúni, banki 301, höfubók 26, reikningur 111100. Upplýsingar má finna á heimasíðu stöðvarinnar á útvarpsaga.is. Takk fyrir að hlusta. Útvarpsaga og útvarpsaga.